dia ini adalah ujian. Ujian bagi kita, kaya ujian, miskin ujian. Maka yakko masogi itu tauwe, ujian muto. Sejauh mana ketika kita kaya dan tidak menyombongkan diri. Apa biasa pa engka tau aja namasogi, belum kaya, baru menghayal kaya. Nappai menghayal masogi, liwe'ni tempona. Betul tidak? Weh, ko masogi ka iya, de'gaga metto. Pokokna yanu parenta. Ko masogi ka iya, sembarang lo suruang yanu. Ko masogi ka, wah, pokokna mangoto-ngoto bol kesitonna. Ko engka yanu pacebaki bawang. De'pa namasogi, Pak, nappai menghayal sogi, matemponi. Magani yakko masogi. Nasaba tidak sedikit orang ketika diberikan ujian kekayaan, liwe' metto tempona.